Khoisnam Sanajaobagi Mishi Matang ngarang numidang Khuraigi Lekkai ima Eben sing Hounaruba Toudana Thoklaktuna Meiragi rally ama Khurai Ningthaubungdagi hoduna Khurai lamlong bajar fawba Chatkhre ngarangi rally adada Sanajaobagi apokpi mamana phongdokhibada machanupagi maral karino machabu hatpada chenaba police personnel sing chairak pibiu kari maramgi damakta macha hatpiribeno pikliba macha asi kanana yokpidoino amadi naujaribi mahakki nupi asi kanana yengsinbidoino mihat pasing khudakta dandi pibiu haiki loinana rally adada Sanajaoba hatpada chenaba police personnel sing athubada chairak piu custody da mi hatpa yaningde khungak pa hatpa yaningde mi hatpa dandi piu haibana chingba lauki